yawng mayawng hpe hpan kajang da nna, yawng mayawng hpe shaman ya ai gaw Karai Kasang re. Dai majaw, shi hte sha n rai yang, anhte na asak hkrun lam ni, anhte a hkam la lu ai lam ni yawng mahkra ginlawt mat na. Chyum daw hpe hti mayu ai, Marku laika daw kaba 5 kaji 25 kaw na 29 du hkra hpe hti na re. Shi lahkawng ning tup, sai htaw machyi ai numsha langai mi mung lawm nga ai. Shi gaw tsi sara law law a lata hta nni nkri law law wa hkrum ai hte, shi lu malu mahkra hpe ginlut kau wu timung, mai mat lu hkra n rai, grau nna yak wa lu ai. Shi gaw Yesu a lam na wu jang, dai shawa hpawng na shingnawm hta sa du nna, shi a hpun palawng hpe ahtawk wu ai. Kaning rai nme law, shi gaw, shi a hpun palawng hpe sha pyi ngai ahtawk lu taw gaw, ngai mai wa lu na ring ngai, nga ai. Shaloi jang, shi a sai nhpang hkyet mat wa nna, shi a asu atsam mai mat ai hpe shi hkum dai dum chye wu ai. Ga baw hku na gaw, Yesu hta n rai yang, ginlut mat na, ngu ai ga baw hta rau sha n-gun chyawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, mi shawng de tsun mat ai hte maren, yawng mayawng hpe hpan hpajang da nna, yawng mayawng hpe shaman ya ai gaw Karai Kasang re, Yesu Hkristu re ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta nang gade mi lu tawn ting, nang gade mi lu nna su nna, sha n ma hka rai nga timung, nang na asak hkrun lam hta Yesu hte rau n rai yang gaw, ndai lam ni yawng mahkra lani mi ginlut mat na. Dai gaw nang gaw tsun ai, shi lahkawng ning tup sai htaw machyi ai numsha langai mi mung lawm ai. Shi lahkawng ning tup sai htaw machyi hkrum ai numsha langai mi gaw, shi na asak hkrun lam hta ndai machyi ai kaw na mai na matu, tsi sara law law a lata hta nni nkri law law wa hkrum ai hte, mai na matu shi tsi sara law law hte tsi ai, nni nkri law law shi hkrum ai. Rai timung, Yesu hte rau n re ai shaloi, shi lu tawn ai lam yawng mahkra ginlut mat hkra rai timung, shi a machyi ai ana n mai ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung dai hte maren, anhte na asak hkrun lam, Yesu hta, mungga hta, Karai Kasang hte rau n rai yang, anhte na asak hkrun lam hta anhte lu tawn ai lam yawng mahkra gaw, lama mi n rai yang, lama mi a majaw yawng ginlut mat na re. Ndai gaw, anhte na asak hkrun lam hta mau na lam n nga. Hpa majaw, Karai Kasang hte Yesu hte rau n rai yang, ginlut chyalu sha re. Gade mi anhte shangang da sai, gade mi anhte rai sai ngu timung, Yesu hte rau n rai yang, ginlut mat na. Hpa majaw, yawng mayawng hpe madu ai, yawng mayawng hpe hpan da ai, yawng mayawng hpe hpajang da ai gaw Karai Kasang re, shi a lata kaw sha re. Dai majaw ndai gaw, shi lahkawng ning tup sai htaw machyi hkrum ai ndai numsha gaw, shi a sutgan yawng ma mat ai, yawng ginlut mat ai, tsi sara law law de shi tsi ai, rai timung n mai ai. Anhte kaw mung dai hte maren sha, dai sai htaw ana hte bung ai, anhte na asak hkrun lam hpe ginlut mat shangun ai baw lam ni law law anhte kaw byin chye ai. Ndai lam ni kaw na lawt na matu gaw, Yesu hta rai ra ai. Ndai kaw na anhte mai lu na matu, tsai lu na matu gaw, Yesu hta rai ra ai. Ndai shi lahkawng ning tup sai htaw machyi ai numsha ndai gaw, tsi sara law law de tsi timung, shi n mai ai. Hpang jahtum Yesu a lam hpe shi na ai shaloi, Yesu a hpun palawng hpe sha pyi shi lu ahtawk taw gaw, nye a machyi ai ana ndai mai na re ngu shi myit gaw ndai shang wa, ndai makam shang wa. Dai makam shang wa hte maren kaja wa shi gaw Yesu a palawng hpe lu hkra hkra, lu ahtawk hkra shi, masha wunawng wuwa lapran kaw nna shi shakut nna, sa ahtawk ai sa hkra shaloi, Yesu hte hkrum dat ai hte, Yesu hte rau rai mat ai hte, Yesu hta re ai shaloi, shi a hkumhkrang hta byin nga ai, ndai sai htaw ana machyi ai, asu atsam ndai gaw, mai mat ai hpe shi hkum nan dum chye ai. Anhte na asak hkrun lam hta ndai ahkyak ai. Anhte na asak hkrun lam hta e byin nga ai, anhte hpe hkrat sum shangun ai lam ni, anhte na myit masin hpe hkrat sum shangun ai, anhte a hkumhkrang hpe hkrat sum shangun ai, anhte a makam hpe hkrat sum shangun ai, hpa baw rai ta? Ndai kata kaw na anhte matut nna, shakut nna, Yesu a mungga hta, Yesu hta bai anhte manoi ga, ndai kaw na anhte mai tsai lu ai lam hpe hkam la lu na re. Ndai gaw ahkyak ai gaw, Yesu hta n re ai shaloi, Yesu hte rau n re ai shaloi, lam yawng mahkra ginlut mat ai. Shinggyim masha atsam hte shakut shaja ai, shinggyim masha atsam hte galaw ai lam yawng mahkra gaw, anhte hpe hkrat sum shangun ai lam sha law ai. Rai timung, Yesu hte hkrum ai shaloi, dai mungga hta Yesu hta re ai shaloi gaw, anhte ginlut mat na lam n nga ai. Yesu hta n rai yang gaw, anhte lu tawn ai lam yawng mahkra ginlut mat na re. Dai ginlut mat hkra, anhte gaw lama ma gaw anhte gaw ginjang na ra ai. Ndai lama ma hte rau anhte na asak hkrun lam yawng mahkra ginlut mat ai. Dai majaw, dai ginlut ai gaw n lawm mat na matu gaw, Yesu hta rai ra, Yesu hte rau anhte galoi mung matut mahkai da asak hkrung ra ai. Dai Yesu hpang de anhte sit shang ra, anyin shang wa ra ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Yesu hte rau n rai yang, anhte a asak hkrun lam, anhte lu tawn ai lam yawng mahkra ginlut mat mai ai ngu hpe galoi mung dum ga, nang gade mi shakut yang shakut u ga, Yesu hte rau n re ai shaloi ginlut mat na sha re, alaga be be sum mat na sha re. Hpa lam hta rai timung, dai ni ndai ahkyak ai. Dai majaw, ndai 12 ni tup sai htaw machyi ai numsha ndai gaw, Yesu hte rau n hkrum shi ai shaloi, shi a atsam de shi grai shakut ai rai timung, shi lu tawn ai yawng she ginlut mat ai, shi a machyi ai gaw galoi n mai ai. Shinggyim masha atsam hta shakut shaja ai lam, hpa lam hta rai timung, Yesu n lawm ai sha, anhte a atsam, anhte a machye machyang, anhte a myit ra ai hku na anhte shakut shaja ai lam, anhte galaw ai lam, shakut ai lam, sak hkrung ai lam yawng mahkra gaw, Yesu hte rau n re ai majaw, ndai lam yawng mahkra ginlut mat na ra, na a machye machyang mung ginlut mat na, na a shakut shaja ai lam yawng mahkra mung akyu n rawng mat na. Rai timung gaw, Yesu hte rau re ai shaloi, Yesu hta anhte manoi wa ai shaloi, anhte gaw byin nga ai lam yawng mahkra kaw na, bai lan bran lu ai chyeju hkam la lu na, Yesu hte rau rai yang, hpa n ginlut ra ai. Yesu hte rau rai yang, anhte na asak hkrun lam hta hpa mung n hkrit ra, n tsang ra. Hpa majaw, Yesu gaw yawng lit la ya ngut sai. Shi n dang di lu hpa n nga, yawng hpe hpajang da, yawng hpe madu ai shi re. Dai majaw, shi a lata hta sha re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe shi a lata hta anhte ap nawng na matu, shi a myit ra ai hku na anhte hkan nna, shi a mungga hta tsap na masha ahkyak ai. Dai Yesu hta manoi nga na sha ahkyak. 12 ning tup sai htaw machyi ai num dai gaw, shi a atsam de gara hku n byin sai re ai majaw, Yesu hta manoi na matu, Yesu hta noi na matu, Yesu kaw du hkra shi a baw rai sit sa wa ai shaloi, shi a machyi makaw nna sep kawp mai mat ai ngu hpe dai ni ndai mungga hta mu lu ai. Dai majaw, dai numsha a machyi makaw ai ana hpe shamai ya ai gaw Yesu re ai. Shi a lu tawn ai sutgan yawng mahkra ginlut sai, matut na bai tsi la na, ja gumhpraw shi gaw n nga ai. Rai timung, Yesu hte rau hkrum ai shaloi, Yesu kaw du mat ai shaloi, shi a machyi makaw ana yawng mahkra sep kawp mai mat ai. Hpa lama mi mung n ma ra ai. Hpa baw sha ra ai ta ngu shaloi, Yesu hpang de sit shang na ngu ai, Yesu hte hkrum na ngu ai makam ndai gaw ra ai. Ndai makam hta anhte hkawm wa shaloi, Yesu hta rai yang anhte grau grau nna hpring tsup hkum tsup ai chyeju ni hpe hkam la lu wa na ra. Yesu hte rau n rai yang chyawm me gaw, anhte na asak hkrun lam hta gade jahkrit da tim, gade htun da tim, gade tam da tim, gade shakut da tim, Yesu hte rau n re ai shaloi, yawng mahkra ginlut mat na re. Dai majaw, anhte a asak hkrun lam hta ginlut mat ai de n lawm ai sha, grau nna hkum tsup ai lam de du wa u ga. Kamsham ai myit hte Yesu hpang de sit shang let asak hkrung ga, ngu na, dai ni mungga hte kadun mi n-gun jaw ai hkam la ni yawng a ntsa, Karai Kasang gaw matut na shaman let lam woi nga u ga.